صور, giya ɲogo fay, لبعض المسائل الربوية, misalu ɲogonu, i ga sehenanda yiri bande ga bangandini. يتبين لنا, wa fatanpancino danga nan bange, من خلال تطبيق القاعدة الآتية, ke qaida be ga rini, ma ke gondoma be ga rini, o ga na gollindi, mo ga na famu, o wa, a wa bangeno danga. وما اشتملت عليه, a do qaida ke gedi hibe ko humey, معرفة, a gedi tuwaxu be kinoyi. إن كانت المسألة من مسائل الربا, gelli tirindinde ke do masalanŋe ke ga na ɲi riba ɲayi, o wa ri na famu. أو هي من الصور المباحة, walla daganten ŋeni, ke qaida harini sikko nan danga sasa. An ga na ɲa kundu riba ɲani, an ga ma ɲa kundu, an ga na ɲa kundu xa daganten ni. وهذه القاعدة هي, kumpay. Hohona, a ti إجا البيع الربوي. Ho be ga ni riba gankey. A ni do nonu ku tummi be o ga di konanda riba lono ku ɲa di. Kanŋe ti kanŋe, xalisi xulle ti xalisi xulle. Ken bire, hibe ga kanŋen do xalisi xulle manandi, ken ŋeni euro ndo dollar ndo xalisi nu ku benu go kittundi. I su ro kanŋe ke do xalisi xullen. Yille ke qualité ke su, a do temere do sappe. Donc, ku kundu, ku wa ni riba nonun ŋa. Riba lono ku wa ni. Aywa, ken ɲa na gati ربوي بجنسه. An ga na a menen gaga ti me, an da ke gaga ya na ke me kinan ŋa. اشترط فيه شرطان, sertinu hilli wa no. التقابض, o ni raga me yi, من الطرفين, n ke ni n xallen kinan ŋa na raga, an xa na n xallen kinan ŋa na raga batten di. في مجلس العقد, o ga di tahu batte ke be di, قبل أن يتفرقا, sado bica hete. Ken ni serti ɲa yi. Wala, yillen ŋa xobene ti yillen ŋa de, kanŋen ŋa xobene ti kanŋen ŋa, xalisi xullen ŋa xobene ti xalisi xullen ŋa. Mais nan xalle a hanŋu, an xa banŋu, kitte ti kitte ni ke ya. Dagana liyen te di ko, har leri baane nta dagana. Hillandi, التساوي, i na ɲokko, بينهما, i me naxa, بالمعيار الشرعي, sariya nga di xencende be ko. المكيل بالمكيل. Ke kilo n xencende be o ga di xence tayi, mude ga ni ma kilo nga ni, aywa, ken bire, n ga di kilo, n ke xalle ke ga ni kilo n pakke be, an xa xallen na ɲi ken. والموزون بالموزون. Xencendi ho balance be ga di ke xence, a ga di xence moxo ke be yi, ken bire nan xa xallen xence kundun ŋa. أما إذا بيع ربوي بربوي من غير جنسه, xa o ga na ɲi, ke ni riba ganke ɲa, o di gaga ti a me tana ŋa. Misale ndi yille, an di gaga ti xalisi. An ŋo ti nta bana, i nonu kun ti bana, من غير جنسه ni ken ɲa. ويشترط فيه شرط واحد, serti bana ni no. هو التقابض, ken ni na raga. An xalisinun pay, an yillen pay. An xalisin pay, an kanŋen pay. An xalisin pay, aywa, an wasa, an xalisi xullen pay. An xalisin pay, an cappen pay. Kitte ti kitte ni ke ya yi. Ke ya ni ke serti ŋa, ga na ɲi ga nta bana. Xisu ga ni bane ya su, aywa, i maxa hesu me yi, i maxa hunŋu me yi, aywa, jonkon xa nan kini me yi, nan an kanŋun kini, an nan kanŋun kini. Walla nan yillen kini, an nan yillen kini. Ana mo ken ɲa ni ke ta ga ti, aywa, هو التقابض, ken ni na raga, من قبل التفرق, salo bica hete me. أما التساوي, xa nanti mi ga ɲoro, فليس بشرط, ken peti serti ya. Anda ya mo serra nta yi, an ga kanŋen gaga na baka du maxa, nanti ken do xalisi xullen na ɲoro. Kangumen berri, n ke di kanŋen di gramunu 10 kina. N xa na, an xa na ti yan na xalisi xullen gramunu 10 ya kini ŋa. Kangumen berri, sikka su nte di. Aywa, yilli mise. Hibe ga ni xo fuɲaŋenu ma sumanu. Donc, n na ku mudu karagi kini ŋa. Na mangaɲe mudu karagi kini ŋa. Mangangumen perdi. Temere ke, aywa, a do sappe. O ga na to ni ɲa kundu. Bane perdi na sikka su nte di. Ken bire فليس بشرط, ken peti serti ya, a ga na ɲi nonu ga nta bana, o nta tini mi ga ɲoro. I ra nta ɲorono lew. Voilà, ken bire. Xo an ga na tanga sugo do jexe haraxu. Jaxandigen pay ya timmante, a do ke sugundige su ni, ho ho ga da i sinon pilliya, walla sino do honne. O ga na ku haraxu me yi, jaxagumen perdi, bawoni jexe ɲen pe su sugo. وإذا بيع ربوي بغير ربوي جاز التفاضل. Ken ɲa ni, ke be riba lagarone di, o ga na gaga baka du maxa ti ho tana yi, ke be riba gante di, a wa dagana. Mani am, a wure ni, o dan jexen tere mo dugutey. O su gemu jonkoni, na kamman kinanŋa. Inta bana ke di, ken bire, bane ra wa hesuni hunen ŋa ke. Parce que i nonu kun ta bana. An ya, xo sere be ga gumbo yogo gagana 30000. An ya, gumbo ke, o de ma mene su kitana 30000. Alli, an ti 30000, no ta barika andi warayi, o da, o ra kitanga 25000. Ke heti, ke heti iri bay. Ay, a do iriba nta bana, parce que iriba ŋure ni jidi yebe, a ga kabe. Ke yimme andi i jonko ɲa ke, yari jonko ɲa yan kando do kita moy seri ŋa, hada man birene kunduwa. Ke heti ho bure, jaza tafadulu, a daga i nan pesume ya ga na ɲi, ke geni iriba la warono ke di, xa ke bana iriba ranta ro neri. Wa tafarruqi, o ra wa hetene yimme qabla al qabdi, haro ga ma jonko kini me yi xa. O na non xa hamude. O ra wa hetene, a wasa jonko ga ma hari kini me. Yo, ken bire, an da ke jexe gagene mene me a ti 10000. Aywa, sasa 10000 he. A ga na liŋi nda ŋa ndo jexe ke na daga, a ga na liŋi nda na toxo maxa. Honta key. Walla xa, aywa, 10000 nte maxa, jexe ke kini ŋa nda daga. An di ham, an be ti 10000 yani yogo, ken bire, an da wa dagana, ken palle na ra jexe laga, waxati be ga na no an maxa, honta key, parce que i nonu kun ta bana. Wa fi ma yali, ke be ga ri ni ba'du suwarin wa ahkamuha, giyanu ɲogonu haya da kitu. Sere yani, ba'a 100 gram min ad-dahabi bi 100 gram min ad-dahabi ba'da shahr. Ndi 100 garamu. 100 garamu, ndi ken gaganŋa. Kanŋe ɲeni. An di ham, ndi gaganŋa, a jonko ni meni, a men 100 garamu gelli kanŋe ŋa xaso nda dangi. Ke kiteni kam. Nke 100 garamu mbay. A wutanda naga kanŋe ɲeni. An di ham, an ken dana daga. Nke xalle, ma xaso gana kara. Muharram, hada muharram, na haramun ke. Est-ce que digamen pam? A daga na moxo bane di. N 100 n kanŋe n garamu mpay. An xa 100 n kanŋe n garamu mpay. Xa nanti, an xalle ŋutanda daga. Xaso gana kara na ri ti n 100 n garamu ŋa, kanŋe n xa ni su an bana haramun te. Wa huwa, ke kundu, min ar-riba, i riba ɲani sikka su nte. Li'annahuma, bawna xa hilli, lam yataqabada, xa ma jonkon laga, fil majlis, batte ke di. Bane a ni xallen kini, a raga da daga, bane xa. A kume, a xa kusuni kanŋe. Voilà, kan juroni yo, kan taganteni yo, a su an bana. Keni moxo bane. Hillandi, ishtara kilograman min as-sa'iri bi kilogramin min al-birr. Jaza li ikhtilafi al-jinsi wa yushtaratu at-taqabud fi al-majlis. Sasa, an ke ɲalli xo binŋa. An di ham, alli kilo a wutu, garam, kilo 1, gelli ɲono ko ŋa misale ni walla mangaɲe. An di ham, ni lin kilo ke wutu ndi kinan. Sasa, o sehe meni di, an di meni kinninŋa, an ti fuɲaŋe, xo burrin ko, ke be ga ni ho misi misi mise ke. Illi misi mise ɲani, a burri ya tana da fuɲaŋe, yogo na ti fuɲaŋe, a wa soji mango di xa soje ke xa mbaraxate, ken be ga ni sumanŋa. Yogo na ti suma, yogo na ti soje. Donc, ken bire ille ɲa mpe su ke ŋa, bawoni ille ŋa ke be birandini ke rante. Donc, xa o geme di ti kilo. Ndi illen kilon kinanŋa, ɲono ko ngeni ma mangaɲe ngeni nda kilon wutu, ndi kinanŋa, an be gira xo. Aywa nanti, ngeni burri ke ya mulla, aywa a kilo 1, an xa na ken kini. Ke kundu, jaza wa dagana, li ikhtilafi al-jinsi, bawoni nta bana. Est-ce que an di hamu i nonu ku a nta bana, i nta daga me yimme. Walla xa molle, kilon bay ke, ndi illen kilon kinan. An di hamu, an xa na mollen kilon kini. Hari ga mpe su me ya, parce que i nonu ku a nta bana. Wa yushtaratu taqabud. Xa, serti ndi raga de, silamaxu ngedi serti berigi, ke noni raga, fil majlisi batte ke di. An mollen kilon pay, an xa yillen kilon pay. An yillen kilon pay, an xa, ewa sa suma, ma soje, ma burri ya gani fuɲaŋe ŋa, a xa a kilon pay. Ke wa dagana. Walla xa wona jonkonu laga. Yo, ken bire, ke be ga ti ya yillen kilo, an di yillen ŋutandi kini a da jonko laga, xo be ni ke, ken bire hoho nta ke, ke daganta ɲa. Sikkandi, i ja ba'a 50 kilogarama min al-burri bi shatin jaja mutlaqan. Sasanti ni mulla na ke kilo mpaxe himmaxa, 50 kilogramme. Ken ga ni fuɲaŋe ŋa, ma soje ŋa, ma suma ŋa. A 50 kilo ŋa kinna ŋa, tanna ke 30 kini ŋa. O geme di, ken bire a ta wa dagana moxo su di. 30 ke, a do yillen nta bana. Sawa'un taqabada fil majlis. O di jonkon laga batten di yo, aw la, mo ma jonkon laga dagante ɲaani. 50 kilo ani maxa, awa na kina ŋa na ke jexe kini ŋa, walla na ke na kini ŋa, ma na ke sugo kini ŋa, a dagante ɲaani. O di jonkon laga, o ma jonkon laga, bane ge di xallen kini, walla xasu ge di ɲa tanbo ɲa yi. Aywa, xo ke na ti awa, xo be nte hiya na ti yogo. Awa n joxo ŋa na ri ne lenŋa ŋa ri ni n jexe ŋutu. Ane am. Awa, ke ta, xumbene ga liŋa xada, ke na ri 50 mude ŋutu, ken palle ga liŋa da na ra wutu, i nta bana, xo be honu ku hilli nta bana, ken bire hontey, na ke dugundi, xadi xalisi laga, ma xa ma xalisi raga hontey. Nger si mana digamen pami, an di yille ɲa gaga, baka du maxa, ti 30 di, katti du yi. Awa, ken bire a dagante ni moxo mene su. Ke ɲa na ga ti mutlaqan. O di jonkon lagaw, jonko ma ragaw, nin xallen lagaw, an dan xallen lagaw, ma ragaw, o ga geme di xoni, xoben xoni sebeti honte. I be nda, awa sa, xa ga na waxati be ko, xo ne lenŋa na ra wutu, ma xo mene suxuba na ra wutu honte. Naxatandi, ba'a 100 dolari bi 110 dolaratin. La yajuzu. Awa, 100 dolare. Dolare ɲa hay ga 100. Ma euro ke 100. Hanŋu. Ndi ke xobanŋa. Xa, aywa, an xa ni ke dolare kundu, an na 110 a kinni ŋa. An ŋa do dolare jomba. Ke be toxo ɲa ni dolare, an ta dagana. Xa wa dagana a do sefa ŋa, ma do euro ŋa, parce que nta bana, in pungu me. Nger si mana digamen pam. Voilà. Ke be ga ni euro ŋa, 100 euro. Euro ke 100 hay ke. Ndi kinan. Ani ham, awa an xa na ri, euro ke 110 tuga, ken euro bana ni haram. Xa xalisi tana ga na ɲi, o ga tu nanti euro ken poranta ken ŋa. Ani ham, Alla wa ken pakken cakka kamma. Ke a toxo ni wocinde, ke haramunte ɲa na nta dagana. Bon, karagandi, iqtarada 1000 dolare, nandi 1000 dolare ya babu mandi sumundi tina kinan. Ala sertin kamma, an yu'idaha, nan tan na sagandi ba'da shahri, xaso dangiyen palle, aw aksara, ma hibe gan pungu xaso yi katti xasu hilli ma sikko ma sine. Xa ŋa na ɲa sagandini de, bi 1200 dolari, an na 1200 dolare kini ŋa. 1200 dala. An xa ga kinni ŋa kota be yi, walli nke ga kinna ŋa kota be ndi 1000 kinan. Xaso ŋa na kara, walla xasu hilli ma sine nda kara, an ke na tugi ŋa 1200. La yajuzu, an ta dagana. Ke ya toxo ni riba ɲimme me. Tumundi, ba'a 100 dirhamin min al-fiddati bi 10 janihatin min al-dahabi. Yadfa'uha ba'da sana, la yajuzu. Sasa, 100 gode. 100 dirhamu, manati 100 gode, gelli xalisi xulle. Xalisi xullen 100. Bon, xa an di gaga baka du maxa, ti 10 gelli kanŋen ŋa. An ga na, xa ga na ku xense, kanŋe ke 10 ga gemme ke 100 yi, batten ti batten da wa dagana. Xa, yadfa'uha, nan tan na kini, ba'da sanati, sinen da dangi, an ta dagana. Est-ce que an digamen pam? N 100, ma na ga na liŋa na ti n 100 men xallen pay. Ewa, xalisi xulle ɲa nan dan daga. Xa, xaso ga na dangi, ma sine ga na dangi, an ga tugani ŋa, kanŋen 10 yi. Kanŋe ke godo 10 ya quoi. Walla a men xallu 10 ya. Haramun. Pourquoi? Bawoni iji la budda min at-taqabudi yadan bi yadin. La budda na raga ti kitte ti kitte. Ani hamu, ken bire, ke ni ken kiti tumundi ŋa. Ɲerundi, la yajuzu bay'u aw shara ashumul bunuki ribawiyya. An ti dagana, o na ngage baka du maxa, walla o na nxobe katti du yi. Bankinu, i ga kebe kinno, i ga takke be sakka o xallen kamma. Li'annaha, bawoni ke kundu, min babi bay'i naqdi bin naqdi. A xo gedi, honga ga baka du maxa ti kitte ti kitte, bi ghayri tasawin, i nta ɲara. Nke ga kebe kinni, banki gumu nga kebe kinni ŋa, nga kebe sagani ya mpungu i kun xallen. Wala taxabudi, o nti ragana batten. Banki gumu ɲani xalisi mutu da direct i na kinan. Ken biran ke lanta tugana sasa. Andi ham, anta dagana. Anta dagana o ga yokke xobeniya, kundu kamma, anta dagana o ga portable xobeniya. Aywa, o maxa ka xobiya kundu, bawoni i riba ɲan cakka kamma. A xalisi xullen ni kundu ɲa. Alla gando daga famunde, i riba honne be go maxa ke kitabe di a ɲeme. Maxa kitabe su go maxa fiqhun kitabundi, an ga ɲina suwa sehene i ribandi. Mora xa gege mu hotanay. Ken bire o daga wa babu salisu ŋa sikkandi, fil qaradi sumunde, ma musunde. Yogo nati sumunde, yogo nati musunde, walla babunde. Yo, wa fihi masalatani, sigiranu hilli ya ni ritanni. Al masalatu al ula, a sigira hana, fi ta'rifi honatu, wa adillatu mashru'iyyatihi, ado dalilu nu benu gedi ɲa sariya ŋa. Al kharad, sumunde ma musunde ma babunde, dafu malin, awre na nabure kini, liman yantafi'u bihi, sere be hajunga nabure ke sasa, anidu na hatay, wa yaruddu badala, aname sagan. Yo, aname sagan ŋa kota tana. Wa huwa mashru'un, ken ho sariyante ɲa daganten. Wa yadullu alayhi umumul ayat al qur'aniyya. Ayu benu ga di Qur'ana di. Ayun kiteno ŋa, i ga korene katte i nanta dagante ɲani. Wal ahadisu dalla, ado hadisi du benu go killu dun koyini, ala fadli lil muawana, nanto na me dema. Me demande fasanguntaxu be ga di. Wa qada'i hajatul muslim, a da ŋaxi silamina hajun curo. Wa tafriju kurbata, do xote be ga kamana begey. Wa saddu faqatihi, xote tambiye be ga yi xadi, na yaxen dumbunte ke, na yaxen mura. Wa ajma al muslimuna ala jawazi, silamin cu gemu nanti babunde, sumunde, ewa a dagante ɲani, seriyan. روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Hurairata di hadisen ko nanti fare, kisiye do ne maga maga, istalafa min rajulin bakran. Fare ndi ɲogo lemme. Ande am, a di roxo yogoy. Nanta na kiniya. Xana ani, i na ra tuga ɲogome quoi. Xa ɲogome ke ni ɲogo lemme ɲa di sina bana timmandi tan. Walla sine hilli me. A di kuɲa ita. Ɲogome ke ma xoro siri. A kamandi kini faren. فقدمت عليه إبل صدقة. Ewa, jakka ɲogomo li faren. I geri, فأمر أبا رافع, a di Abu Rafi ɲameri, أن يقضي الرجل بكره، رجل بكره. I go ke ga demu ɲogo lemme be roxoniya, a ga dema babuniya, na kiniya, komi nda kita i na me sagey. A ta n daga ɲogomo ku hay, fare ɲogomo ngari, a ta n dagi hay, ke ɲogo lemme be ga dema wutu kati ya mene, an na kine. فرجع إليه أبو رافع. Abu Rafi daga fare ɲogomon pay, a sage kati faren. فقال, a ti annabi da, لم أجد فيها إلا خيارا رباعية. A ndi ɲogomon cu hay de, ma ɲogo lemme kebe an ga di tagumanca ma ke ngari di de. An ga di kebe roxo, kebe wutu katiya, na ɲa n pajunga. Aywa, ma me kita ɲogomon di de. Ganta, ngedi hoho kiti da sumpesey. A su xore ɲa. Ken ni kanga ɲogome be ga di sinon tummi timmandi. A ro ɲerundindi. Ndi ɲogomo kusu ɲi kunduɲi. Ma ɲogo lemme su ɲini. A do ke ɲogo lemme ga n bano, an ga kebe wute i gom. An ga wute i kota. Ken bire ndi ɲogon xoro ɲaɲino. فقال, faren ti, أعطه إياه. Daga sino tummin xallen ŋutan na kine. Sino tummi remme ɲogome ŋutan na kine. إن خيار الناس أحسنهم قضاء. Soron po surunni, kebe raga tugaden po sire ɲana. An ga na tambolla ya na tuga, tuganden po sire. Alla faren ti kun kappa soron po suru ɲa ma, soron po surunni kun kamannu ay. متفق عليه, Bukhari do Muslim ke mu hadisen. I di wujina kinanga. Walla kaman kamo segi ya babanga, kamo segi. A ti n ku n pajun kamo segi ya ita. Ken ŋi n pajun curon. Ande ham. Ande kamon segi kine. A ga konta gede hajun curo. Kota ya ti wujinen pay. Honta ke heti iri bay. Iri ballo no minna yere xa ga na sertita. Gella ga roxo na nga kota be, ta ga babunu kota be. A ni kamo segi a kinna nga de. Xa an ne tugana wujine ay. An tugana kan kota. Xa geri ke kota harami. Mais xa ga ma ko, a wa kama ŋanniyendi. Nanta ande kamo segi a kiniya. Mais i ga na tugani ni tugana wujine a de tuga. Faren digamen pay do kenye. Kedi faren ɲogo lemme ɲa babu. Kati duwi. A di tuga ɲogon xore. Ɲogome be timmante ŋa na ga sino tummi. Ken ɲa na ga ti, soron po siren ni, sere be ra ga tuganden po siren ɲaana seren ŋa. Yo, i be na di woro baba ŋa. A ga gema ŋa. A da n pajin suro, an ɲaxali an konta. Kota be an ga tugana, a honno an maxa, alhamdulillah, Alla tige wa maxa. A ga na liŋa nda tuga 20 euros, 20 ke euro ŋa an na tugay. Walla an na tuga 15 euros. Walla na har 2 euros sexa kamma. Ken ɲa ga na liŋa nda de. Xa kamma na maxa kira ken. A ga ta na ho sexa kamma tan ni an ta ɲaana. Hara ga na ko a kota. Tugaden kota ga na ɲi. Ay. An da ma kabande ɲaana maxa, xa ma a ma ro yiribandi, gelli tugaden kota nda ɲi. Xa tanbo ŋuti kota ga na ɲi ta a ro yiribandi. Alla ga ndo daga famunde. ومن الأدلة على فضله. Awa gilli fasamuntaxunu ŋa, dalilunu ŋa hibe ga koyini nan to na me babu, na me hajunun ciro, a daganten ni, nan ta siri siren xane xa. حديث ابن مسعود، Abdullah ibn Mas'ud hadisen pay. أن النبي صلى الله عليه وسلم، nanti annabi قال a ti, ما من مسلم، silami su nta no, يقرض مسلما، a gime silami sumundini ma ga babunu, قرضا مرتين، tanu hilli. Kota yogo a hajun kiɲe hoyi, a ri an di kinay. Aywa, wucce nga kara, a ra tuga ŋa. Tata na xa da hajun kiɲe hoyi, a ri xa da an di kinay. Axi, maxa kawandu i de. An na Alla tiga, Alla ga da an xaɲa kundu. Soron pajun ga kiɲana ŋa, an ga i hajunun curono. An ga na ɲa ta hillo bane, ta hillo. An me silami dan. Ta yogo a ri. Parce que ta hillandi ke, an ga ba, sara gebe gebe ga nta muɲini no ŋa. Anam. Surtout ta hillo, ta sikko, ta naxato, an ga ɲaana ti Alla. Ta hana ti hajun ŋa 10000 ya. An ti 10000 hay. An ga na kita. Surtout ken ɲa sire ɲimmeni, na maxa dati ray. Parce que an ga na dati lay su na waxatin ko su an ga kama lixin. An na ta da, an ga na kita. Alla ga na no ndanda nda nari. Ta hana ta hilla, Alla faren ti sere be nda ke deberi ta hillo, ama har kiɲa ta sikandi ɲimme de. إلا كان كصدقتها مرة. Ganta, a xo an ga di sede, ta ban. A xo an ga da su sede. Est-ce que an digamen pam? Ta yogo a ri ti 10000 babin, an di kine. Wucce nga kara di wujunu ku 10 kita di saga ŋa. Kota tana xa da yaxen dumbu xa da ra ti 10000 kine, walla 5000 kine. An di wutandi kine xadi. Awa xo an ga di ku 10000, an ga di sede. An di saga na ŋa xamen. Ta hana a di saga, ta hilla an di babu xadi. Ken bire Alla maxa de. Ke kamandi tugawo, ama tugawo, a wa Alla maxa xo wujunu ku 10 baraje, a di sahanda ŋa, nan tan di sede xiya. Parce que an paxa kare di ku tanu hilli be na ŋa ximpa juncuro, ken golle a liŋa Alla da. A xa da xusanta barajen cahanda. Bawoni fo kona huwatu naburen xibaren di nanti, kariye, kariye ɲa liŋa Alla da. Kariye ŋa koyini nanta, an ni laxara mulla, an ni Alla mulla, di nanta naburen do dunay. Kariye ni ke ya koyi. Wa Alla wa koyina ŋa xa nanti ke yan karintan ŋa. E honi ke ya maxa nan xota ŋa. C'est pour ça que an ke ga na ɲi wujine ro babunu yogoyi. Ta hana ta hilla, ta ŋa sono be Alla ri sahanda 10000 ya. Fo ki ke Alla nan punga ŋa, parce que i yan xota suyi, i yan punga suyi. Alla nti dungene sere su ki kane kitana hisiri ɲangen. Ken bire Alla ga no ɲa hisiri ɲanganoy. Ke wuju sikkandi be ga rini, sertenu, benu ga babunden di, a yogonu hay. Voilà, ke wuju sikkandi be ga rini, inshallah, o da xa na sehe. Ke babunde xa sertenu ɲa nday, yogo, silamaxu ga di, ho ho ɲa seriya ŋa sertenu ɲa nda batten ŋa. Inshallah.